bienvenue à chacun de vous. Bienvenue à vous qui venez pour la première fois ou qui nous rejoignez en ligne ou en replay. Bienvenue à vous qui êtes là pour un temps de communauté et de partage. Qui que vous soyez, vous êtes chez vous. Quoi que vous croyez, vous êtes bienvenue, tel que vous êtes. Aujourd'hui, nous vous proposons un temps de culte, un peu différent, un culte à 4 voix. Nous vous proposons ce matin un temps méditatif entre prière, lecture et chant. Nous vous invitons à prier, à chanter, à méditer ou demeurer en silence. Nous vous invitons à vous sentir libre. Nous vous invitons à être vous-même. En ce dernier culte de l'année, ensemble, prenons juste un peu de temps pour écouter, entendre et simplement vivre un temps paisible et doux. Seigneur, nous venons vers toi ce matin avec, dans le cœur, 1001 pensées. Seigneur, cette année s'achève et nous repassons dans nos cœurs les temps de joie et de larmes que nous avons vécus. Seigneur, cette année laisse des souvenirs de joie, d'événements heureux ou de peine, car nous avons laissé s'en aller des êtres aimés, chéris, et nos cœurs sont lourds. Seigneur, dans ces derniers jours de l'année, jours de bilan, nous te prions. Merci pour l'année écoulée. Merci pour les jours de bonheur. Et pour les jours de douleur, ô Dieu, sois notre consolateur, notre roc, notre force. Me voici vers toi, comme on marche vers un puits, assoiffé de toi, assoiffé de cette vie, je viens puiser en toi. Me voici pour un instant, en silence devant toi, me voici vers toi. Les bras tellement chargés, des soucis de ma journée, je les dépose en toi. Me voici vers toi, comme on marche vers un puits, assoiffé de toi, assoiffé de cette vie, je viens puiser en toi. Me voici les yeux fermés, les deux mains levées vers toi, me voici vers toi. Je me laisse doucement habiter par ce moment, je me repose en toi. Me voici vers toi, comme on marche vers un puits, assoiffé de toi, c'est en toi. Me voici en pleine vie, l'univers chante pour toi, me voici vers toi. Le grand sourire d'un enfant, l'arbre, l'océan, tout me parle de toi. Me voici vers toi, comme on marche vers un puits, assoiffé de toi, assoiffé de cette vie, je viens puiser en toi. Me voici sur le chemin où je voyage avec toi, me voici vers toi. Je t'écoute, je te suis, ta parole me saisit, je me découvre en toi. Je voici vers toi, comme on marche vers un puits, assoiffé de toi, assoiffé de cette vie, je viens puiser en toi. Me voici, j'ouvre les mains, je veux aimer comme toi, me voici vers toi.
Mais j'ai si peu à donner, ce monde a tant de chantiers, alors j'espère en toi. Me voici vers toi, comme on marche vers un puits, assoiffé de toi, assoiffé de cette vie, je viens puiser en toi. Me voici vers toi, comme on marche vers un puits, assoiffé de toi, assoiffé de cette vie, je viens puiser en toi. Nous lisons le psaume 27. L'Éternel est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je peur ? L'Éternel est le soutien de ma vie. Qui devrais-je redouter ? Quand des méchants s'avancent contre moi pour faire de moi leur proie, ce sont eux, mes persécuteurs et mes ennemis, qui trébuchent et tombent. Si une armée prend position contre moi, mon cœur n'éprouve aucune crainte. Si une guerre s'élève contre moi, je reste malgré cela plein de confiance. Je demande à l'Éternel une chose que je désire ardemment. Je voudrais habiter toute ma vie dans la maison de l'Éternel, pour contempler la beauté de l'Éternel et pour admirer son temple. Car il me protégera dans son tabernacle le jour du malheur. Il me cachera sous l'abri de sa tente. Il m'élèvera sur un rocher. Déjà ma tête se dresse au-dessus des ennemis qui m'entourent. J'offrirai des sacrifices dans sa tente avec des cris de joie. Je chanterai, je célébrerai l'Éternel. Éternel, écoute ma voix, car je fais appel à toi. Aie pitié de moi et exauce-moi. Mon cœur dit de ta part, recherchez-moi. Je te recherche, Éternel. Ne me cache pas ton visage. Ne repousse pas avec colère ton serviteur. Tu es mon secours. Ne me laisse pas, ne m'abandonne pas, Dieu de mon salut. Même si mon père et ma mère viennent à m'abandonner, l'Éternel m'accueillera. Éternel, enseigne-moi ta voie. Conduis-moi dans le sentier de la droiture, à cause de mes ennemis. Ne me livre pas à la merci de mes adversaires, car de faux témoins s'attaquent à moi, des hommes qui ne respirent que la violence. Oh, si je n'étais pas sûre de voir la bonté de l'Éternel au pays des vivants. Espère en l'Éternel. Fortifie-toi et que ton cœur s'affermisse. Espère en l'Éternel. Le Seigneur seul est ma lumière, ma délivrance et mon appui. Le Seigneur seul est ma lumière, ma délivrance et mon appui. Qu'aurais-je à craindre sur la terre, puisqu'à la force est tout en lui. Le Seigneur seul est ma lumière, ma délivrance et mon appui. M'assaillir quand une armée tout autour de moi camperait. Pour m'assaillir quand une armée tout autour de moi camperait. Mon âme sans être alarmée en l'Éternel s'assurerait. Le Seigneur seul est ma lumière, ma délivrance et mon appui. Son bras puissant à ma requête, un prompt secours me prêtera. Son bras puissant à ma requête, un prompt secours me prêtera. Et dans le plat de la tempête, sur un rocher m'élèvera. Le Seigneur seul est ma lumière, ma délivrance et mon appui. Mes yeux verront la délivrance que mon Sauveur m'accordera. Mes yeux verront la délivrance que mon Sauveur m'accordera. Aussi mon cœur plein d'assurance en attendant s'affermira. Le Seigneur seul est ma lumière, ma délivrance et mon appui. Nous reconnaissons notre péché.
Dieu notre Père, tu t'es fait connaître comme un Dieu d'amour. Tu attends de nous que nous t'aimions de tout notre cœur, de toutes nos forces et de toutes nos pensées, et que nous aimions notre prochain comme nous-mêmes. Nous venons à toi tels que nous sommes, avec notre manque d'amour, et nous tendons nos mains vers toi. Seigneur, écoute et prends pitié. Nous nous reposons en toi. Mon âme se repose en paix sur Dieu seul. De lui viendra mon salut. Oui, sur Dieu seul, mon âme se repose en paix. Mon âme se repose en paix sur Dieu seul. De lui viendra mon salut. Oui, sur Dieu seul, mon âme se repose en paix. Voici ce que nous lisons dans Michée au chapitre 6 et au verset 8. On t'a fait connaître, ô homme, ce qui est bien et ce que l'Éternel demande de toi. C'est que tu pratiques le droit, que tu aimes la bonté et que tu marches humblement avec ton Dieu. On t'a fait connaître, homme, ce qui est bien, et ce que l'Éternel demande de toi, c'est que tu pratiques la justice, que tu aimes la miséricorde, que tu marches humblement avec ton Dieu, que tu marches humblement avec ton Dieu. On t'a fait connaître, homme, ce qui est bien, et ce que l'Éternel demande de toi, c'est que tu pratiques la justice, que tu aimes la miséricorde, que tu marches humblement avec ton Dieu, que tu marches humblement avec ton Dieu. On t'a fait connaître, homme, ce qui est bien, et ce que l'Éternel demande de toi, c'est que tu pratiques la justice, que tu aimes la miséricorde, que tu marches humblement avec ton Dieu, humblement avec ton Dieu. Parole du Seigneur. Je vous donnerai un cœur nouveau. Je mettrai en vous un esprit nouveau. J'enlèverai votre cœur de pierre et je vous donnerai un cœur de chair. Je mettrai en vous mon esprit. Alors vous suivrez mes préceptes. Vous observerez mes commandements et vous y serez fidèles. Celui qui met sa confiance en Dieu et trouve sa voie en Jésus-Christ est sauvé. Ouvre mes yeux, Seigneur, aux merveilles de ton amour. Je suis aveugle sur le chemin, guéris-moi, je veux te voir. Ouvre mes mains, Seigneur, qui se ferment pour tout garder. Le pauvre enfant devant ma maison, apprends-moi à partager. Fais que je marche, Seigneur, aussi dur que soit le chemin. Je veux te suivre jusqu'à la croix, viens me prendre par la main. Fais que j'entende, Seigneur, tous mes frères qui crient vers moi, à leur souffrance et à leurs appels.
les jours, ô Seigneur, reste avec moi. Nous prions. Seigneur, nous voici devant toi. Tu es la source de toute vie. Tu connais et tu sais ce qui nous habite. Ouvre-nous à ta parole. Donne-nous une joie qui ne s'éteint jamais et fais-nous comprendre ce que tu attends de nous. Tu es béni pour les siècles des siècles. Amen. Chante Alléluia au Seigneur. Chante Alléluia au Seigneur. Chante Alléluia. Chante Alléluia. Chante Alléluia au Seigneur. Chante Alléluia au Seigneur. Chante Alléluia au Seigneur. Chante Alléluia au Seigneur. Chante Alléluia. Chante Alléluia. Chante Alléluia au Seigneur. Nous lisons le psaume 31. Seigneur, c'est en toi que je trouve un abri, que jamais je n'ai honte. Par ta justice, donne-moi d'échapper. Tends vers moi ton oreille, délivre-moi vite. Sois pour moi un rocher fortifié, une place forte, pour que je sois sauvé. Car tu es mon roc, ma forteresse. À cause de ton nom, tu me conduiras, tu me dirigeras. Tu feras sortir du filet qu'on a tendu pour moi, car tu es ma forteresse. Je te confie mon souffle, tu m'as libéré. Seigneur, Dieu de loyauté, je déteste ceux qui s'attachent à des futilités illusoires. Moi, j'ai mis ma confiance dans le Seigneur. Mon allégresse, ma joie, je les trouve en ta fidélité. Car tu vois mon affliction, tu connais mes détresses et tu ne m'as pas livré à l'ennemi. Tu m'installes au large. Fais-moi grâce, Seigneur, car je suis dans la détresse. J'ai les yeux, la gorge et le ventre rongés par la contrariété. Ma vie s'épuise dans le chagrin, mes années dans les soupirs. Ma force vacille à cause de ma faute. Mes os sont rongés. À cause de tous mes adversaires, je suis le déshonneur suprême de mes voisins, la frayeur de ceux qui me connaissent. Ceux qui me voient dehors s'enfuient loin de moi. Je suis oublié des cœurs, comme un mort. Je suis comme un objet perdu. J'ai entendu les mauvais propos de beaucoup, effroi de tous côtés. Quand ils se liguent ensemble contre moi, ils intriguent pour m'ôter la vie. Moi, j'ai mis ma confiance en toi, Seigneur. J'ai dit, tu es mon Dieu. Mes temps sont dans ta main. Délivre-moi de la main de mes ennemis et de mes persécuteurs. Fais briller ta face sur moi, ton serviteur. Sauve-moi par ta fidélité. Seigneur, que je n'ai pas honte quand je t'invoque, que les méchants aient honte. Qu'ils descendent en silence au séjour des morts. Qu'elles deviennent muettes, les lèvres menteuses, qu'ils parlent avec insolence contre le juste, avec orgueil et mépris. Oh, combien est grande ta bonté, que tu tiens en réserve pour ceux qui te craignent, que tu exerces envers ceux qui trouvent en toi un abri, en face des humains. Tu les caches au secret de ta face, loin des intrigues des hommes. Dans une hutte, tu les préserves des langues qui les accusent. Béni soit le Seigneur, car il a montré envers moi une fidélité étonnante dans la ville forte. Et moi, je disais dans ma précipitation,
Je suis chassée, loin de tes yeux. Mais tu as entendu mes supplications quand je t'ai appelé au secours. Aimez le Seigneur, vous tous, ses fidèles. Le Seigneur garde les hommes sûrs, mais il paie en retour celui qui agit avec orgueil. Soyez forts, que votre cœur soit courageux, vous tous qui attendez le Seigneur. Ma joie et mon espérance, le Seigneur est mon chant. C'est de lui que vient le pardon. En lui j'espère, je ne crains rien. En lui j'espère, je ne crains rien. Oh, ma joie et mon espérance, le Seigneur est mon chant. C'est de lui que vient le pardon. En lui j'espère, je ne crains rien. En lui j'espère, je ne crains rien. Oh, ma joie et mon espérance, le Seigneur est mon chant. C'est de lui que vient le pardon. En lui j'espère, je ne crains rien. En lui j'espère, je ne crains rien. La fin de l'année est souvent un temps de bilan. On se souvient des événements heureux, bien sûr, mais aussi des temps difficiles, des temps beaucoup plus douloureux. Certaines années, on attend avec hâte de pouvoir tourner la page, de repartir symboliquement sur de nouvelles bases, comme un recommencement. Certes, oui, c'est symbolique, mais cela fait du bien d'espérer. Le proverbe 31, que nous venons de lire, fait le bilan des souffrances quotidiennes. Mais il est aussi un puissant cri de confiance. Il s'insurge et il espère. Il exprime sa douleur, mais cette prière, elle est liée à l'espérance. C'est un psaume de confiance en Dieu dans l'adversité. Des hauts, des bas, des joies, des révoltes. Il s'insurge, il espère. Tout ce qui fait notre vie, notre quotidien. Au verset 15, le psalmiste confesse « Moi, j'ai mis ma confiance en toi, Seigneur. J'ai dit, tu es mon Dieu et mes temps sont dans tes mains. » La foi, c'est son choix. Cette foi en son Dieu devient sa raison d'espérer, le carburant de sa vie, son énergie. Cette foi choisie est comme un mât dressé sur une frêle embarcation qui traverse tantôt des mers calmes, tantôt des océans déchaînés. La foi comme indispensable pour continuer à avancer et à se battre dans la vie. Qui saurait expliquer la foi ? De nombreux philosophes et théologiens ont tenté d'apporter une explication. Par la foi, des hommes se sont dressés devant l'adversité. Ils ont persévéré, certains jusqu'à la mort. Ils ont continué, malgré les persécutions, les pressions de toutes sortes, malgré les moqueries. Cette foi était ancrée en eux, plus forte que toutes les pressions, plus forte que toutes les souffrances, plus forte que toutes les persécutions. Une foi viscérale, inoxydable pour certains,
une indicible force. Comme chevillés au corps, leur foi ne s'explique pas. Elle ne se justifie pas. Elle est juste là. Et les cœurs s'apaisent. Job, au chapitre 19 et au verset 25, dit « Je sais que mon Rédempteur est vivant. » Il sait. Il ne sait pas pourquoi il sait. Il ne sait pas comment il sait. Mais cette conviction est là et il choisit de s'en emparer pour traverser les temps les plus durs de sa vie. Il croit, il persévère et il continue. Dans Luc, au chapitre 17, les disciples demandent au Seigneur « Augmente en nous la foi ». Pour augmenter, il faut déjà qu'il y en ait un petit peu. Il faut qu'il y ait un petit fond de foi. Plus. Ils veulent davantage. La foi naît dans les cœurs, toute petite, et elle grandit à tout petit pas. Elle prend sa place. Elle prend la place qu'on lui laisse. Si on lui laisse la place. Dans ce même verset de Luc 17, Jésus ajoute, si vous aviez la foi comme un petit grain de moutarde, vous diriez à cette montagne, déplace-toi. Il ne dit pas, vous grimperiez la montagne, votre Everest. Non, tout petit, et ça se déplace. La foi, on peut la limiter à une toute petite place, un tout petit domaine de nos vies. Juste dans quelques domaines. Juste le dimanche. On peut la canaliser. On peut lui imposer des limites. On peut la raisonner. On peut aussi la laisser s'installer et nous surprendre. On peut lui laisser un petit peu plus de place. On peut lâcher prise, tout simplement. Et puis la nourrir, l'arroser, la laisser croître et lui donner de plus en plus de place en nous. Dans Ésaïe 30, au verset 15, nous retrouvons ce verset. C'est dans le calme et la confiance que sera votre force. Dans l'épreuve, au plus fort de la tempête, Dieu nous invite à apaiser nos cœurs, à nous installer dans la confiance pour y puiser les forces nécessaires. La foi, l'inexplicable foi se présente à nos cœurs. Vous pouvez la considérer comme une faiblesse humaine, oui, une facilité de l'esprit, et combattre toute forme de foi. Mais dans d'autres cœurs, cette foi va trouver sa place. L'accueillir, sans plus de raison, sans explication, sans justification, juste un choix personnel, s'en accaparer, simplement pour soi, la nourrir, la faire sienne et laisser nos vies prendre un tout autre chemin. La foi ouvre la porte à la confiance. La confiance ouvre la porte au calme et à la paix. Le calme et la paix renouvellent nos forces. Une nouvelle année, une nouvelle page, avec des rires et avec des larmes. La foi, la confiance comme énergie pour traverser cette nouvelle année, pour traverser la vie, juste un jour
après l'autre, paisiblement, simplement. Et dans cette paix, puisée dans la foi, la confiance, nous pourrons puiser la force de continuer d'avancer dans le bonheur et dans l'adversité, dans les joies et dans les peines. Oui, en soi, un tout petit peu de foi laissera nos âmes trouver la confiance, la paix et la force d'avancer. Alors, au verset 28 du chapitre 11 de Matthieu, nous lisons « Venez à moi, vous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. » Ce verset prend tout son sens. Que nos vies soient courtes ou que nos vies soient longues, douces ou douloureuses, dans la joie, dans la maladie, nous voulons, comme le psalmiste, dire simplement « Moi, j'ai mis ma confiance en toi, Seigneur. Je dis, tu es mon Dieu et mes temps sont dans ta main. » Amen. Oh, prends mon âme par la Seigneur, et que ta flamme brûle en mon cœur, que tout mon être vibre pour toi, sois seul mon maître, ô divin roi, source de vie, de paix, d'amour. Vers toi je prie la nuit, le jour. Entends ma plainte, sois mon soutien. Calme ma crainte, toi mon seul bien. Du mal perfide, regarde-moi. Viens, sois mon guide, chef de ma foi. Quand la nuit voile tout à mes yeux, sois mon étoile, brille des cieux. Source de vie, de paix, d'amour, vers toi je crie la nuit, le jour. Entends ma plainte, sois mon soutien. Calme ma crainte, toi mon seul bien. Voici l'aurore d'un jour nouveau, le ciel se dore de feux plus beaux. Jésus s'apprête pour gémir, levons nos têtes, il va venir. Source de vie, de paix, d'amour, vers toi je crie la nuit, le jour. Entends ma plainte, sois mon soutien. Calme ma crainte, sois mon seul bien. Calme ma crainte, toi mon seul bien. Je crois en Dieu le Père. Il a créé le monde pour nous, dans une même joie et un même émerveillement. Je crois en Jésus-Christ, le Fils de Dieu. Il est venu chez nous et pour nous. Il a vécu comme nous, mais en allant jusqu'au bout de la vérité, de l'amour et du don. Je crois en l'Esprit Saint, par qui nous recevons la vie et l'amour. Il rend possible toute justice et toute espérance. Amen. Toi, nos cœurs, nos vies, Christ notre roi, Christ notre roi. À toi, nos cœurs, nos vies,
marchons tous à ta suite, marchons à ta suite, nous marchons tous à ta suite. Christ notre roi, Christ notre roi, à toi nos temps, nos heures, Christ notre roi, Christ notre roi, à toi nos temps, nos heures, Christ notre roi, Christ notre roi, à toi nos jours de lumière et nos jours de brume, la douceur et l'amertume, Christ notre roi, Christ notre roi, à toi nos pleurs, nos rires, Christ notre roi, Christ notre roi, à toi nos pleurs, nos rires, Christ notre roi, Christ notre roi, nous vivons tous de ta grâce, tu nous tiens fidèles dans ta main si fraternelle, Christ notre roi, Christ notre roi. Aujourd'hui, Éternel, nous voulons te prier pour les invisibles, pour toutes celles et ceux qu'on ne voit pas, pour toutes celles et ceux dont on ne parle pas, pour toutes celles et ceux qu'on n'entend pas, pour toutes celles et ceux auxquels on ne pense même pas. Éternel, aujourd'hui nous te prions pour les invisibles. Nous savons que toi, tu y penses, que tu les vois, que tu les entends. Tu as gravé le nom de chacune de ces personnes sur la paume de tes mains. Tu leur dis, je te vois, je t'entends, je te connais. Appuie-toi sur moi, je suis là et je t'appelle par ton nom. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Amen.
La foi ouvre la porte de la confiance. La confiance ouvre la porte au calme et à la paix. Le calme et la confiance comme force au jour le jour. Que le Seigneur te bénisse et te garde. Que le Seigneur fasse briller sur toi son visage. Qu'il te prenne en grâce. Que le Seigneur tourne vers toi son visage et qu'il t'apporte la paix. Excellent dimanche à tous. Et pour ces derniers jours de l'année, que le Seigneur vous bénisse et vous garde. Merci à vous.